Chào các bạn nhé. Đây là jing chiu wao xem đậu đen trồng ở rẫy núi rừng các bạn nhé. Đây là quá đẹp đấy. Quá đẹp. Chỉ cần 5 sào. Rất là đẹp, cái đậu này đẹp lắm. Tưới nước.